ʻoku toli e kakala, hono maʻu sai, meiate Sīsū lau. Aʻuaʻu ʻo tangata, mo e fakalavetala. ʻOku toli e kakala, hono maʻu sai, meiate Sīsū lau. Hoʻo fifili ka te fakamatala, ko hoʻo maʻu e tui ki ha pōtatala. Hoʻo fifili ka te fakamatala, ko hoʻo maʻu e tui ki ha pōtatala. Mālō maʻa mo lelei ki he efiafi ni. ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ma faʻa ngāue atu ʻaki pē mei heni. ʻI he ʻaho ni kae lava muʻa ke ʻatā e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai hoʻomou polokalama ko ia, pea mo e kanititeiti ʻi Vavaʻu 14, Lātūniua Lepolo, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu ia ʻi he ʻaho ni ko ʻema polokalama fika tolu eni, ke tau vakaua maʻu pē mo e ʻEiki he meʻa kotoa pē, ʻa ia ʻoku ma fakahoko atu mei heni. Fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu ʻa e polokalama ko eni ki ʻapi na, ongo lelei atu ki he tapa pē ʻoku ke ʻi ai, pe ʻi ʻapi, pe he ngāueʻanga, ka ʻoku ke fanongo mai ki he polokalama ko e ʻaho ni, kātaki ʻo share atu ʻetau polokalama, ke aʻu atu kiate kimoutolu kotoa pē, tautautefito kiate koe mei Vavaʻu 14, ʻoku ke fanongo mai ki he polokalama ko eni, ʻoku ongo atu kiate koe, ko homou kanititeiti eni, fika fā mei Vavaʻu 14, ko Lātūniua Lepolo, hoko atu ʻema talanoa he ʻaho ni, ʻi he kaveinga ko ia naʻa ma talanoa ai ʻi he polokalama ʻe ua ko ia kuo ʻosi. Kimuʻa ke hoko atu ko ia ʻema polokalama ʻi he ʻaho ni, fiemaʻu ke fakamālōʻia ʻa e kautaha ko ia ko e Rockstar Stone Mason, ko e kautaha ʻeni ʻa Laulile Lavulavu ʻoku ne loto lelei ke ne hanga ʻo sponsor e ngaahi polokalama ko ia ʻa Lātū Niua Lepolo ke fakahoko atu pē mei heni, ʻa ia ʻoku kautaha ko eni ʻoku nau ʻi Nuʻusila ni, ʻoku ʻikai ke nau ʻi Tonga na, ʻoku ngāue ʻi Nuʻusila ni. Kapau ʻoku toe ʻi ai ha kautaha te ke vakai ki ai ʻi he ngaahi ko ē ʻenau ngaahi fuʻu ʻā lalahi fakaʻuliʻulia mo fakaʻofoʻofa ko eni, te ke ʻiloʻi pē ko e kautaha ia ko e Rockstar Stone Mason, Laulile Lavulavu, ʻa ia ʻoku ne loto lelei ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni pea mo e fakafofonga ko ia ʻo Vavaʻu 14. Mālō e tau maʻu e ʻaho ni ʻe Lātū, pea mālō muʻa e fai fatongia pē mei Vavaʻu na, fēfē hake ki hoʻatā ni. ʻAlo e tau lava Solo ki hoʻatā ni, ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai he ʻaho ni kei ola lelei e ngaahi meʻa kotoa, ka faingamālie e meʻa kotoa. Kei tuʻu pē lolo kei ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko. Kei faingamālie pē pea kei māfana pē ʻa e lele ʻa e kemipeini, pea ki he kakai hono kātoa. Ko ia, mālō ʻaupito ʻe Lātū, ʻoku ou ʻilo pē ko e taimi femoʻuekina lahi eni kiate kimoutolu. Tautautefito ki he taimi kemipeini ko eni, toe pē kiʻi uike ʻe tolu, pea mou mālōlō lelei leva, ʻikai ke toe, ke mou toe ongosia he feinga ko eni, he ngaahi kemipeini ko eni. Ko e ʻuhinga ko e ʻaho 18 ko ia ʻo Nōvema, ʻoku fua ai ʻe he kakai ki he meʻafua, kimoutolu kotoa pē kau kanititeiti, hili ki he meʻafua pea nau fili ko hai te ne fakafofongaʻi kinautolu ki Fale Alea ʻi he 2021 ki he 2025. ʻI heʻene pehē ko e polokalama kuo ʻosi, ʻuluaki polokalama ʻe ua naʻa ta kamata ai, naʻe lahi ʻeta talanoa ai ki he patiseti ko ia naʻa ke fokotuʻu mai. Pea ko e patiseti ko eni ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau fetuʻutaki ʻo nau ʻeke ʻa e patiseti ko eni. Foʻou foki kiate kinautolu he ʻoku maʻu ʻoku teʻeki ai ke talanoa patiseti pehē ha taha ia he fanongo ʻi he social media pe ko e ngaahi kemipeini, ke ʻi ai ha patiseti pē ia ʻa e fakafofonga ʻo e vāhenga ko ia ke fakahū ki he puleʻanga ke ne fakaivia ʻa e ngaahi vāhenga ʻe 17 ʻo mavahe mei he ngaahi paʻanga ko ia. Ko e ʻuhinga ko ʻene mahuʻinga ʻa e fakakaukau ko eni mo ngali foʻou, ʻoku ou ʻoatu ai kiate koe ke hoko atu ai hoʻo fakatalanoa ʻi heʻeta polokalama ko eni hono tolu ko eni. Mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie pea ʻoku ou loto pē ke kole ke hūfanga ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku fakahoko atu ʻi hoʻo polokalama ke ta malumalu ai, ke lava ke ta hoko atu ai pē ʻi he talanoa ko ē ki he patiseti ʻa e masiva, ē? Ko ia. ʻA ia, ʻe Solo ʻoku toe ʻalu pē taimi ke toe mahino mai ʻa hono fokotuʻutuʻu mo hono ngāueʻaki ʻa e patiseti ko eni ʻoku taumuʻa hangatonu pē ia ki he patiseti ʻa e masiva. ʻA ia ne u lave atu ko ē ki heʻeta polokalama kuo ʻosi, ko e patiseti ʻa e masiva, pea mo e feituʻu ke fakapaʻanga mei ai, mo e taumuʻa ngāue ʻo e paʻanga ko eni, ʻa ia ne ta lave atu. Ka ko ʻeta polokalama ko eni ʻe toe hoko atu pē ai, ke toe fakamahino, mo toe fakaloloto ʻa e ngaahi fakakaukau ʻoku mahuʻinga ke fakahoko. Neongo ʻene foʻou, pea hangē ʻoku tuʻu faingataʻa, ka ko e meʻa ko eni ʻoku faingofua pē ia ke fakahoko. Pea ko e fakaʻamu ia ke ʻi ai ha patiseti maʻa e masiva. Naʻa ku talanoa atu foki he konga kimuʻa ʻeta polokalama ko e ʻuhinga ko ē e masiva ʻi he ʻuhinga ko ē ʻo ʻaʻaku ʻi he lēvolo ko ē ʻo Vavaʻu ni mo Tonga ni. Ko e ʻuhinga ki ha kakai, ko ʻenau maʻuʻanga moʻui, ko tahi pē mo ʻuta mo fale lālanga. Ko ia. ʻO ne ʻosi ia. Ka ko e taumuʻa e patiseti ko eni, ko e taumuʻa ia ki he kakai ko ia. Ke ʻi ai ha fakaʻaiʻai ke nau kau ʻi he langa ngāue ko ē he fonua. Pea ko ʻenau kau mai, he meʻa fakafiefia ia. Ko e ʻi ai hanau patiseti, ko e fakakoloa ia. Ko e ʻi ai hanau mahuʻinga, ko ʻenau ongoʻi ia ʻoku nau kau he langa e fonua, pea ʻi ai honau mahuʻinga fakapaʻanga mo fakaivi ke nau kau he langa e fonua ko eni. ʻOku faʻa talanoa foki pē ia he kau kanititeiti, hūfanga he fakatapu mo kinautolu. Pea pehē ki he ngaahi talanoa kuo tau anga ki ai, ke tau ō ki Fale Alea ʻo langa e masiva. Fakaʻofoʻofa pē ia, fakaʻofoʻofa fakakaukau, moʻoni pea tonu. Ka ʻe anga fēfē ke tau ō ki loto, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke tau ō mo ia. Ko e ʻuhinga e fakakaukau e motuʻa ni, kapau ʻoku te fili Fale Alea, ʻai haʻo palani ngāue, ko e taumuʻa ia ke te hanga ʻo solova e palopalema lahi taha he fonua ko e masiva. Mo e ʻikai loko ha maʻuʻanga paʻanga ʻa e kakai ko eni. Ko e ʻuhinga ia mo e taumuʻa e fakakaukau ko eni. Pea te u talanoa atu pē ʻi he ngaahi fakakaukau naʻa ku lave atu kimuʻa, ʻe lahi e ngaahi tafaʻaki ke tānaki mei ai e fakapaʻanga ʻa e poloseki ko eni, ko e patiseti maʻa e masiva. Pea ko e fakaʻamu ia ke lahi ha fakakaukau, pea fokotuʻu ke poupouʻi e fakakaukau ko eni. Ko e konga foki naʻa ta talanoa ko e tukuhau, ē. ʻA ia ʻe lava tānaki ke kau ʻi hono fakapaʻanga e patiseti ko eni. Neongo ʻoku feʻamokaki he ngaahi ʻaho ni, pea ʻosi mahino he ʻikai ke malava. Ua, ko e ngaahi tokoni sapoti mei tuʻapuleʻanga ʻi ha kole tokoni. Pea ko hono tolu eni, te u lave fakaʻosi atu ki ai, ki hono fakapaʻanga. Ko e ʻuhinga e, ko e fai ʻuhinga hono tolu, naʻa ku siofi eni, ke u toki talanoa mai ki ai ʻi he polokalama ko eni, ka nofo siviʻi, pe ʻoku hamolemole, pe ʻoku tonu ʻaupito ki he fakapaʻanga ʻa e patiseti ko eni. ʻA ia ko eni ē Solo, ē. Ko e taha eni e meʻa mahuʻinga taha he fonua, he ʻikai ke toe lava hiki ha tukuhau, he ʻikai ke toe tānaki ha tukuhau ke fua he kakai, hili ka tali e foʻi patiseti ko eni ke fai fakapaʻanga. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni, ko e fakatau pōnite. Ko e fakatau pōnite ē Solo, ko e fatongia ko ē, ko e fatongia e puleʻanga ʻoku ʻi he mafai ia e Pangikē Pule. ʻE hanga leva he Pangikē Pule ʻo fai e foʻi nō fakalotofonua, e fakatau sieke. ʻA ia ko e foʻi sieke pē ia mei he ngaahi pangikē fakalotofonua, pe ko e kau tuʻumālie, kau milionea ko ē ʻi he fonua ni, ʻo fakakakato ʻaki e foʻi patiseti ko eni. Pea, ko ʻetau fehuʻi leva ʻe hoko. ʻE anga fēfē hano tā fakafoki ʻa e foʻi nō fakalotofonua ko eni. Ko e hono tā fakafoki ko eni, ʻoku hanga he puleʻanga ia ʻo pulusi e laʻi paʻanga foʻou. ʻIkai ke ʻi ai ha fakamole ia ʻa e fonua ki he tukuhau. Pulusi e laʻi paʻanga pehē ke fai ʻaki hono tāpuni ʻa e foʻi paʻanga ko eni ʻoku toʻo mai mei he kau pisinisi pe ko e kau, mo e ngaahi pangikē fakakomesiale. ʻI he fakatātā ko eni Solo. Kapau ko e 2.5 miliona ko e fakataʻu. ʻA ia naʻa ku fokotuʻu ko e patiseti fakataʻu ia, ki he vāhenga ʻe 14. Taki 2.5 miliona ʻa e vāhenga ʻi he taʻu. Sai. Hanga he puleʻanga ʻo kole mai mei he ngaahi pisinisi ʻa e 2.5 miliona. Ke fakatāpuni ʻaki e pisinisi ko e foʻi patiseti. ʻOsi ko ia. Mai ia fakahoko ʻaki e langa ngāue ko eni ʻa e masiva. ʻAve ki he patiseti ʻa e masiva ke nau langa e fonua, ʻa ia naʻa tau ʻosi talanoa mai ko ē ki ai. Taimi ko ē ʻe fakafoki ai, ko e ngoue mo e toutai ko ē ʻa e masiva ʻoku ʻi he māketi. ʻE tupulaki ia ʻo ʻave ko ē ki he māketi. ʻE aʻu ha foʻi taʻu ʻe taha, ka ʻe kamata pē hono toʻo he tukuhau ia he puleʻanga he foʻi taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua hili hono hāvesi. Ka ko e taʻu hono tolu, kuo ʻosi fuʻu hulu ʻānoa ʻa e tupu ʻoku maʻu he fonua mei he ngāue ʻa e masiva ʻi he hala fakakātoa. Kae kehe, ka te u foki mai ki he ʻuhinga ko e pōnite. Ko hono fakatau pōnite ko eni. Mai ia e foʻi 2.5 miliona, ʻo fakahoko ʻaki e foʻi patiseti, pea ko e tupu ko ē kapau fiemaʻu he ngaahi pisinisi e 0.5 miliona, ʻi he negotiate ʻanautolu, mo e puleʻanga. Paaki leva he puleʻanga ia, pe ko e fale paʻanga, ʻa e Pangikē Pule ia, ʻa e foʻi poini, ʻa e paʻanga foʻu ʻe poini ʻe 5 miliona, ʻa ia ko e 5 kilu ia. ʻO fakafoki ia ki he ngaahi pisinisi ko eni. Ko ʻene maʻu e foʻi fakafoki ko ia, ʻosi kau ai ʻa e 2.5 miliona, ʻosi tā kātoa. ʻA ia, e foʻi paʻanga ʻe ʻosi print mai ia, ʻosi pulusi mai ia, ʻo fakahoko ʻaki e ngāue ko eni. Tau fakakaukau atu pē ʻe ha tukuhau. Ko ʻene lēvolo ia ʻa e foʻi paʻanga ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha tukuhau ʻe tānaki ki he fonua. Ko e ʻuhinga e fakakaukau foʻou ko eni kuo toe tānaki mai, ke ʻi ai ha faingamālie ʻa e kakai ke nau hanga ʻo e fonua ʻaki e paʻanga ʻoku lava pē ia ʻe Tonga ni ʻo fakahoko. Tau fakatātā eni e meʻa naʻe hoko. Ko e 60, 70, 80 ko ē ʻa e kaungā fakapuleʻanga. Tau pehē ko e, tau fehuʻi ko e paʻanga mei fē. Ko e paʻanga naʻe fai ʻaki e ngāue ko ē. Kapau ʻoku hala ʻeku maʻu ke meʻa ko eni. Ka ko e ʻilo ia, naʻe ngāueʻaki e paʻanga pōnite, ke fakakakato ʻaki e fiemaʻu ko eni kaungā fakapuleʻanga. Fakafiefia ia. Meʻa mahuʻinga ia ʻe tangi ke nau maʻu hanau ʻinasi, ʻe hiki ʻenau vāhenga. Ka ko e meʻa ʻe taha naʻe toe ke fai he kau politiki ʻo e ʻaho ko ia, hangē pē ko e kaungā fakapuleʻanga, naʻe ʻikai, naʻe lava ʻa e hiki, ka naʻe ʻikai lava ha taha ke ne toe fakakaukauʻi mo e kakai toenga e fonua haʻanau patiseti. Pea naʻa nau hiki. Lava pē nautolu ia ʻo 60, 70 ka ngata kimautolu ia he 30, pe ko e 40. Ke mau langa kātoa e ngāue he fonua ni. ʻOku ʻikai ko e kaungā fakapuleʻanga pē ʻoku ʻi ai hanau sēniti. Kau toe kau ai mo e kakai. Sai, ko e kiʻi toenga ko ē naʻe toe mai ko ē he patiseti fakalūkufua ko ē fonua. Te tau feʻamokaki pē tautolu ia, te tau hanu pē kimautolu, tautefito kia kimautolu, ka masiva. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai ʻanenai. Ko e lava pē ʻa e moʻui fakaʻaho, ko ʻene ʻosi ia. Ko e ʻuhinga ia e faʻu e fakakaukau ko eni. Ke ne hanga ʻo lava e lava fakaʻaho, lava mo e māketi, lava mo e ʻinivesi ʻa e fāmili takitaha. ʻI he lēvolo ko eni, ko e kakai tokolahi ia ʻoku fiemaʻu ke langaʻi ʻaki ʻenau moʻui fakaʻaho. Pea ko e fakatātā ia mo e ʻuhinga hono ʻomai ʻa e foʻi fakakaukau ko e fakatau pōniti ke ʻoua naʻa toe hiki e tukuhau. Kae tānaki nōmolo pē tukuhau, hili hono hāvesi ʻa e ngaahi ngāue ko eni ʻoku fakahoko, ko e ngoue, ko e toutai, ko e ngaahi fakameʻa. Fai puleʻanga ʻi he ʻū ngaahi māketi, ngaahi ʻū meʻa ko ē. Ko hono ola pē, ʻe sai ki heʻetau paʻanga fakalotofonua, ʻe toe sai ki heʻetau paʻanga ki muli, ko ʻetau koloa atu ki muli. He tau lava ʻo maʻu lōua e foʻi meʻa ʻe ua ko ia, pea tau ongoʻi leva ʻoku ʻi ai e silini lahi he fonua, he puleʻanga, ke fakahoko ʻaki ʻenau ngāue. Pea ʻoku ʻi ai hono ngaahi ola lelei ʻaʻana. Ko ʻene ola lelei, ʻe lava ke toe fakalahi e patiseti ko eni ʻa e masiva, ʻe lava ke fakalahi ai mo e vahe ʻa e kau vaivai, pea ka toe lava mo e kau pēpē, mālō. Ka ko e taumuʻa ia e fakakaukau ko eni, ke ʻi ai ha faingamālie lahi ʻe maʻu he masiva mo e kakai ko eni ʻoku fai ki ai e taumuʻa ngāue, ke nau kau he langa e fonua, kae ʻoua ʻe tukunoaʻi kinautolu. Pea ʻoku ou tui, ko e fatongia ko eni ʻo e patiseti, heʻikai toe liʻekina ha taha ia. Heʻikai toe liʻekina ha taha. He ʻoku fai e liʻekina, ko e ʻuhinga ko e kakai. Taumuʻa ko e ʻuhinga ko e kakai ko eni. Hangē naʻe fakafofonga, naʻe lave mai ki he tafaʻaki ko ia. Ka ko hono solova ai. Ha meʻa ʻe fai ki he masiva. Faʻu ha fakakaukau, sio ki he takele ʻo e moʻui ʻa e kakai. Ko kimautolu ia. Ko kimautolu ia ʻoku mau fai ʻi he lēvolo ko ia. Ko e fakaʻaho pē ʻoku lava. Ko e taumuʻa, ke lava ʻa e ʻuta ki muli, lava mo e fakaʻaho. Lava mo hono akoʻi ʻa e kakai e fonua mo e fānau, ke nau aʻu ki ha tuʻunga ʻo e moʻui ʻo e ako ʻoku toe lelei ange. Pea hangē pē ko e moʻui lelei naʻa ta faʻa lave mai ki ai. Te u kiʻi koma atu ai, Solo, ka ke toki hū mai ha fehuʻi. Ko ia, mālō ʻaupito e Lātū, ʻa e fakamatala mahuʻinga ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, Tautautefito ki hoʻo fakamatala ko ia ki he bond. ʻA ia ʻoku ke ʻomai foki hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai. Ke ʻilo foki hotau kāinga, tā kei nofo pē eni ʻi he patiseti. Ko e foʻi konga eni ʻe taha ʻoku mālie ko e ngaahi ʻoku ke fakahingoa foki e patiseti ko eni, ko e patiseti maʻa e masiva, ko e patiseti ʻa e masiva, ē. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ne maʻu leva e foʻi hingoa ko ia, ʻoku kehe ia. Kehe ʻaupito ia mei he patiseti ko ia ʻa e puleʻanga. Patiseti fakataʻu ʻa e puleʻanga, ʻoku hoko ia ko e lao, ʻoku fakapapau ke fakapaasi ia ʻi Sune. Ka ko e patiseti ko eni ʻoku talanoa atu ai e kanititeiti, ko e patiseti ia ʻa e masiva, ke fakaivia ʻa e kakai masiva, pea mo e ngaahi vāhenga ko ē ʻe 17. Ko e fehuʻi foki eni ʻoku lahi hono fehuʻia ʻe Lātū, ko e ngaahi ʻi he hingoa ko eni ke fakahingoa, ko hai masiva, ko hai masiva. ʻOku tau define fēfē masiva, ʻoku ʻuhinga masiva ki ha taha pē, ki ha kakai pē, tatau ai pē pe ko hai ʻi he vāhenga 14, pe ʻoku ʻi ai pē ha kiʻi kulupu ʻoku ʻuhinga tau pehē ko kinautolu pē ʻoku teʻeki ke langa hanau fale, ko e masiva, ʻa ia ko e patiseti eni maʻanautolu. Pe ʻoku ʻuhinga e masiva, ʻoku ne fakafofongaʻi kotoa pē ʻa e tangata mo e fefine ʻi vāhenga 14. ʻE Solo, ko e kau he fehuʻi mālie. Ko ia. Ko talanoa atu ki he tau takitaha pē ʻa e ngaahi fakaʻuhinga. Moʻoni. Ka ko ʻeku anga eni ʻeku sio mo ʻeku taukei he nofo he sōsaieti, ʻo ʻilo ai ʻa e pea u feohi mo nautolu, ʻo ʻilo ai ʻa e fakakaukau ko eni. Ko e, ne define atu fakaʻanenai, fakamatalaʻi atu ʻa e masiva ko ē ʻoku fakaʻuhingaʻi ke taumuʻa ki ai e patiseti ko eni. Ko e kakai, ko ʻenau maʻuʻanga moʻui, ke lava pē ʻa e fakaʻaho. Ko e hangē ko e fakatapu, ko e fonu pē kulo, pea ʻosi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha toenga ia ke hoko atu. Ko e foʻi toenga ko ē, ʻe kingo ko e tautauhi pē ke moʻui. Ko ia. ʻA ia ko e taumuʻa ia ʻo e ngaahi fonua, ke lava, ke fakatokoni ki he kakai ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke hanga he lao ia tuhuʻi pau mai ha patiseti ke ʻange maʻanautolu. Ko ia. Ko e ʻuhinga ia, ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e masiva, ʻi he lēvolo ʻo Tonga, mo e anga ʻemau nofo. ʻOku ʻikai ko Vavaʻu 14 pē ʻoku ʻi ai e meʻa ko eni. Tofuhia kātoa ʻa Tonga ni kātoa. Ko e ʻuhinga ia, pea ʻoku ou ʻilo pē ʻoku mata faingataʻa ʻa hono talanoa e fakakaukau ko eni ki he niʻihi, ka ʻoku faingofua te tau fakakaukau maʻu pē ki ai, te tau ʻilo. Ka tau hanga ʻo siviʻi, pe kapau ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku toe fakalaka ange, fakaʻofoʻofa pē ia. Ka ko e lēvolo eni, mo e ʻuhinga ʻoku ou maʻu, ʻi he lēvolo e moʻui e kakai. ʻA ia, ʻoku ou ʻilo lelei ʻa e anga ʻemau feohi, mo e tuʻunga ʻo ʻemau moʻui fakaʻaho. Ko e ʻuhinga e patiseti ko eni. Ko ia. Pea, ko e talanoa ko ia, ko e talanoa fakaʻofa ia. He ʻoku ʻi ai e ʻaho ia ʻoku hala. ʻOku ʻi ai e ʻaho ia ʻoku maʻu. Ko e ʻuhinga e patiseti ko eni. Tau ʻosi ʻilo kotoa pē tautolu e ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e ngaahi kau pisinisi, ko au ʻoku tau pisinisi, ka ʻoku ʻikai pē ke lava ke maʻu. Te u talanoa atu pē. Ko u lava ʻo ʻalu ki, ʻo ʻato ki fuʻu manioke, ko te ʻalu ki tahi, ko te haʻu ʻo pisinisi. Naʻa ku tui e sū ko eni. Sū eni ʻo e masiva naʻa ku tui. Pea ʻoku ou kei tui pē. Kau mai ki hang. Neongo, naʻa ku faingataʻaʻia he nofo ʻi motu, haʻu ai ʻo laka ki ʻuta, kei faingataʻaʻia. ʻI he siʻisiʻi ko ē, pea u toe manga pē eni ʻo haʻu ki koloni, ʻo pisinisi, ʻo fetaulaki ai mo e ngaahi faingataʻa kehe ia. Pea ko e meʻa ia naʻa ku ako mei ai, ʻo ʻilo hono analyze, hono compare, fakafehoanaki ʻa e anga e moʻui ʻa e kakai Tonga. Lahi taha, ʻi he vahefonua ni, aʻu ki Vavaʻu 14. Vavaʻu 14. ʻOku nau ʻosi ʻi he ngaahi feituʻu ʻi Tonga ni, feituʻu Tonga, feituʻu lahi. ʻO ʻilo ai e palopalema ko ē. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano mahuʻinga fakalao mo fakapaʻanga ke ʻi fakapasi mei he Fale Alea ke ʻi ai ha paʻanga patiseti maʻa e masiva. Pea ʻoku ou tui Solo, ko ʻeku define ia ki hoʻo fehuʻi, ki hono define ʻa e masiva ʻi he lēvolo ʻo Tonga ni. Ko ia. Ia pē Solo. ʻIo, ko ia. Moʻoni ʻaupito e talanoa ʻoku ke fakahoko ʻe Lātū. Pea ʻoku tau sio loto pē foki ʻe Lātū ki he fanga kiʻi motu ʻoku tau talanoa ai ki he masiva. Pea ko ha meʻa ia ʻoku kovi ʻa e tau talanoa ki he masiva, ko e tupu kotoa hake, naʻa tau mei tupu kotoa pē ʻi Tonga, ko e tupu hake he mātuʻa naʻe masiva. Mālō pē lava totongi e ngaahi ako mo e ngaahi meʻa pehē. Pea ko e faʻahinga meʻa ia ke tau mā ai e masiva. Ka ko e ʻuhinga foki he tuʻu fakapolitikale, ʻoku fiemaʻu ia ke fakaivia e kakai. Tautautefito he fanga kiʻi motu hangē ko Matamaka, ko Noapapu, ko Lape, kātoa mautolu ʻi motu. Ko Maka, ē? Kātoa, Falevai mo Kapa, mo fē fua fanga kiʻi ʻotu motu kotoa ko ia. ʻI Haʻapai mo Niua. Ko ia. ʻOku fiemaʻu ia ke fakaivia kinautolu ʻi he patiseti ko eni maʻa e masiva, ko e ʻuhinga ke lava tokoniʻi kinautolu. Telia naʻa ʻosi ange ko e foʻi patiseti he taʻu kuo lava e fanga kiʻi motu ʻo fakalahi ʻenau fanga kiʻi vaka toutai, ko e ʻuhinga ko ʻenau maʻuʻanga moʻui ia. ʻO hiki leva kiʻi motu kuo ua pē ʻene vaka toutai, ʻo hiki hake ia fā. Pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa pē. Ko e tafaʻaki ni ko ē ʻoku talanoa he bond. Naʻa ta talanoa foki ʻe Lātū he tukuhau. ʻA ia ko e founga ʻuluaki fakapaʻanga ko eni patiseti masiva ko e tukuhau. Naʻa ta feinga ke ta sio ai pe te hilifaki mai ha tukuhau ʻo fakalahi ke hili he kakai te mamafa ange ʻenau kiʻi meʻi māsima mo e kapaika mo e meʻa. Pea naʻa ta ʻosi talanoa tau ki ai he polokalama ko eni kuo ʻosi. Ko eni ʻoku ke fokotuʻu mai e fakakaukau hono tolu ko e pōnite. ʻA ia naʻa ʻoku ke fakamatalaʻi mai hono founga. Ko e fehuʻi pē ia ʻoku ʻomai ko e hā e uesia ʻe fai he pōnite ki he kakai masiva ko eni ʻoku ta faʻu e patiseti ko eni ke ʻave kia nautolu. ʻOku ʻi ai hano faʻahinga uesia kiate kinautolu ha toe meʻa ʻe hili mai he puleʻanga he taimi ʻoku fai ai e fakatau pōnite. Ko e ʻuhinga ʻeku lave atu ko ē ki he ko ʻanenai. Ko ia. Ko ʻetau fakatau pōnite fakalotofonua. ʻOku ʻikai ke toe atu ko hau ia hiki ai. Ke toe atu ko hau. Ko e foʻi pulusi paʻanga pē. Ko ia. Foʻou. ʻO tānaki mai ke fakakakato e patiseti. Pea ko ʻene, mai ko e foʻi patiseti ko ē ki he masiva. Te nau, ko e maʻu toe foki, ʻikai ko ha social welfare eni pe ko ha social security, ē, ko e social work, ko e paʻanga taumuʻa ke langa ngāue maʻa e masiva ai. Fakaʻaiʻai, mo tokoniʻi ʻa e kakai pehē ni ko ē naʻa ta talanoa ki ai, ke nau fai e ngāue. Sai, ko e tuʻunga ko ē pehē ʻe hiki e tukuhau. He ʻikai ke toe hiki tukuhau. Ko ia. Ko e tukuhau nōmolo pē, kapau ʻe hiki tukuhau ia ha meʻa kehe. Ka ko e tukuhau, ko ʻetau feinga eni ke kumi e founga ko ē he ʻikai toe lava ʻo fai ha hiki tukuhau ai. Ke ngāue lelei, ke ola lelei. Kapau ta fakatātā. Kapau te mau hanga ʻo fakalahi ʻemau ngoue, fakalahi mo ʻemau ʻuiʻuiki tahi, mo e ngaahi ngāue fakameʻa. Ko e ngoue ʻe ʻosi taʻu ʻe taha, taʻu ʻe ua, taʻu ʻe tolu, pea harvest. Taimi ko ē ʻe uta ai, ʻo fakatau fakalotofonua ai. Paʻanga lahi fakaʻulia ia ʻe maʻu ai. Pea ko e ke pē he puleʻanga ia ʻa e tukuhau ko ia. ʻIkai ke ha palopalema, manatuʻi ko e fai ngāue ko eni ʻikai ke tau nō tautolu ia ke toe tā fakafoki. Ha meʻa ke tau ngāue ʻe toe tā fakafoki. Ke lele nōmolo pē tukuhau ia ʻa e puleʻanga. Ka he ko e paʻanga ko eni ko e pulusi pē ia maʻatautolu. Ko e ngaahi ʻa ia, ko e kau e ngaahi meʻa ko eni ko hono fokotuʻu ia ha paʻanga ko eni ke nau langa e ngāue, pe ke nau hanga ʻo fokotuʻu ha ngaahi pisinisi e kakai. Ko ia. Ke nau fokotuʻu ha ngāue, ke nau lava ʻo survive he faingataʻa ko eni ʻoku tau ʻosi lave ki ai. Ko ia, ko e fakatau pōnite foki hangē ko eni ʻoku talamai ʻe John Sailosi, ko e founga pē ia ʻoku lolotonga ngāueʻaki ʻe he puleʻanga ko eni, hono tuku atu ko ia e ngaahi pōnite. Ko ia. ʻI he, ʻOku hangē foki eni e pōnite, hangē ha nō. ʻOku hangē foki ha nō, ka ʻoku hangē ha investment ka ko e nō, ē? ʻA ia ʻoku hanga he puleʻanga ʻo tuku mai ngaahi ʻinasi, ke hanga he kau invest ʻo ʻoatu, pea pehē te u ʻoatu au ki ai foʻi paʻanga ʻe 1 miliona. Pea ʻomai leva puleʻanga mo interest, pea ʻomai mo e foʻi temi ke mature ki ai interest ko ia. Pea ko ʻene ʻosi ko ia, pea hanga leva he puleʻanga toki tāpuni mai pau ʻoku mau alea ki ha foʻi pōnite ke fai he foʻi temi ko e taʻu ʻe 10. Ko ʻene ʻosi ko e taʻu 10, ʻe hanga leva he puleʻanga totonu fakafoki mai ʻeku paʻanga, pea ʻomai leva mo ʻeku foʻi tupu. Tupu. Ka ʻi he foʻi taimi ia ko ia he loto ʻi taʻu ʻe 10, foʻi taimi ia ko ē ʻoku ʻoatu ai foʻi paʻanga 1 miliona. ʻOsi lava e puleʻanga ia ʻave 1 miliona ka tokoni ki he patiseti mo ha faʻahinga meʻa ʻoku nau fiemaʻu ke tokoni ai ki he ngaahi meʻa ko ē ʻa e puleʻanga hangē ko ia ʻoku ke talanoa ki ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva ia ʻoku, ʻa ia ko e ʻuhinga foki ke fai ko ē ngaahi foʻi pōnite ko ia. ʻOmai leva e foʻi paʻanga ia ko ia, ʻoua ʻave ia ngāueʻaki ki ha meʻa ʻa e puleʻanga. ʻOmai e foʻi paʻanga ko ia ke fakaivia ʻaki ʻa e patiseti maʻa e masiva. Ke kakato e foʻi patiseti pea ka toki toe ngāue ai pea ʻave pē ki he puleʻanga. Ka ko e ʻuhinga ke ʻomai ke kakato, ko e konga ia e fakapaʻanga ʻoku ke talanoa ki ai. Ka ko e hā ʻa e uesia fakaʻekonōmika ki Tonga fakalūkufua ʻa e taimi ʻoku fai ai e fakatau pōnite? Ko e sio ki ai kapau ʻe fai ha sio pehē ʻe uesia. Ko e tuku e taimi ni, teʻeki ke u ʻilo ha foʻi fakatau pōnite naʻe uesia. Ko ia. Ke makatuʻunga mai hano toe siofi naʻe uesia ke hoko ai ha uesia ko ē. Ko ia. Ko e fakatātā moʻoni pē e meʻa ko ē naʻe hoko ko ē kaungā fakapuleʻanga. ʻE tuʻumālie e fonua ia ai. Ko ia. Tuʻumālie mo e kau ngāue ia ai. Lava nautolu fakatau, vilo e paʻanga ia ai. Taimi tatau, ʻoku lava e koloa ia hiki ʻo lahi, ʻo lahi ko ē e seni, tau silo ka lahi e demand, ko lahi fiemaʻu ia. Ko ia. ʻE ʻi ai paʻanga ia he nima. Ka ko e paʻanga ngāue ia e kaungā fakapuleʻanga vāhenga. Ko eni ia ko e paʻanga ngāue ia e masiva. Ko ia. Te ne fai e ngāue ke langa ua. Paʻanga sēvesi e kaungā fakapuleʻanga ke nau sēvesi ʻaki. Ko eni, ko e paʻanga masiva ke productive, ke fakatupu koloa. Fakatupu ʻa e ngoue mo e toutai. Ko e ʻuhinga e taumuʻa e paʻanga ko eni. Langa ngāue, fokotuʻu ngāue, ko e langa fonua ai. Ko ia. ʻI he nima, ko e tokolahi taha ia e fonua. Pea ko e ʻuhinga e patiseti ko eni, ke ne fakahoko e foʻi ngāue ko eni. Pea te tau, pea ko e fakapapauʻi ʻa taua ē Solo. Maʻa e kau fanongo. Ko e palōmesi ʻe lava e foʻi ngāue ko ia. Te tau lava tolo hiki fonua. Pea ko ʻene hiki ko ia, heʻikai ke toe ongoʻi he masiva ʻoku uesia. He ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakamālohiʻi ʻa e ivi, ʻa e value ko ē paʻanga Tonga. Ko ia. Sai. Ko e taimi ko ē ʻoku heʻikai ke poupouʻi ʻa e patiseti ko eni. So ko e ʻaho ni, ko e palopalema ia. Vaivai e value ʻetau paʻanga. ʻA e ivi ngāue ko ē ʻetau paʻanga. Ke ne fai ha fakatau koloa. Ko hono fakatātā ʻene vaivai ko ē ivi ko ē ʻetau koloa. Ke manatuʻa ʻeni naʻe fakalele ʻeni Pausa. ʻIkai ko ha taha ʻe hanga mai ni, ka ko e fakatātā ʻeni he meʻa ko ē naʻa ku sio tonu, mo aʻu tonu ngai pea tau kei. Ko ia. ʻI he taʻu ʻe nima pe ono kuo ʻosi, naʻe ʻutu e ngaahi meʻalele, paʻanga ʻe 20, ʻi Vavaʻu ni, lita 11, 10 he 11. ʻAho ni, paʻanga ʻe 20, lita pē ʻe ono mo e poini. Ko e hā e ʻuhinga? Ko e vaivai ʻetau paʻanga, ko e vaivai ʻetau paʻanga, ko e siʻisiʻi ʻetau koloa hū ki tuʻapuleʻanga. Ko hai pē ʻoku ne lava ʻo fua, ʻo fai e ngāue ko ē ke ʻave ʻetau koloa ki tuʻapuleʻanga. Niʻihi pē. Mo e kau pisinisi pē niʻihi. Pea ala tokosiʻi ke fai foʻi ngāue ko ē. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ivi ia, ʻo e kakai fakaluku, tokolahi taha e fonua, ke fai ha ngāue, ke fakaʻaiʻai kinautolu ke fai ha ngāue. Ke nau, hangē ko ʻetau lave kimuʻa. Kapau ko au, ko e fakatātā ko, te ʻalu pē ʻo tō e kiʻi fuʻu manioke, ko e fuʻu kape. Pea haʻu pē ʻo lava e fāmili, pea toe ʻa e tangai ʻe ua pe tolu. ʻAlu leva ʻo fua ki he māketi ʻa e puleʻanga, ʻave ki muli. Ke hokohoko atu, ko e fakakaukau ia mo e taumuʻa ʻa e meʻa ʻe fakahū. Ke lava ʻo ngāueʻi ʻa e silini ko ē. Pea ka ʻalu ʻo lahi ange, tāpolo, tuipolo, ʻa e lava, lahi ʻaupito, lahi faufaua. Ko ia. Kae fakahoko ʻi he patiseti ko ē. Ko e fakatātā ia ʻo e ʻaho ni, ʻa e ʻikai ke ʻi ai ha tokonia hangatonu ʻa e patiseti ʻo e masiva. Pea ko e paʻanga ko ia ʻe vilo atu ia ʻo aʻu ki he ngaahi taʻu lahi. Pea toki toʻo ai he puleʻanga ia ʻa e tukuhau. Ko ia. Moʻoni ʻaupito, Lātū, ʻoku tāʻu mai ʻene talanoa ʻi he ʻaho ni ko e kakato ia ʻo e ngaahi makatuʻunga fakapaʻanga, ke ne hanga ʻo fakapaʻanga e patiseti ʻa e masiva, ʻa ia ʻoku ke teuteu ke ke hū mo ia ki Fale Alea ʻi he Nōvema 2021, ko e mahino ka tuʻu, ʻa ia ʻoku ta ʻosi talanoa ki he tukuhau, ko e ngaahi tokoni ko e ngaahi puleʻanga mei muli, ta talanoa eni ki he pōnite ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ia ʻe tolu, kuo ke fokotuʻu mai ʻa e foʻi polisī ko ē te ke hū mo ia, ki he patiseti ʻa e masiva, pea kuo ke ʻomai mo e ngaahi solution ko ia, ke fakapaʻanga mei ai ʻa e patiseti ko eni, pe ko e polisī ko eni. ʻA ia ko ʻene tuʻu leva he taimi ni ʻoku tuʻu mālohi, mālohi feʻunga leva ʻa e foʻi fakakaukau he taimi ni ko e ngā ke lava ʻo tekaʻi, ke lava ʻo tokoni ki hotau kāinga masiva. ʻOku ou ʻilo pē foki ʻe Lātū ko e tokotaha pisinisi koe, hangē ko ē ʻoku ke talanoa ki ai. Pea ko e talanoa ko eni ʻoku ke ʻomai ko eni, fekauʻaki mo e pōnite, ʻoku ke ʻosi taukei pē mo mahino, mo maheni ai. Pea ʻi he ngaahi ngāue ko ē ki he tukuhau mo e meʻa ʻa e puleʻanga, ʻoku ke kau koe he kakai mahuʻinga, ʻoku fiemaʻu he puleʻanga. Tautefito he taimi ko eni ʻoku tātāpuni ai e pota, ʻoku folofola e tuʻi ke fakaivia ngaahi pisinisi sekitoa tāutaha, ka lava ke taukei maʻanu pē mo fononga he tau ʻekonōmika. Ka ʻi he tafaʻaki fakapolitikale foki ʻoku pehē ʻe he niʻihi, ko e kinautolu ko e kau pisinisi ʻoku nau feinga hū ki he puleʻanga, te nau corrupt nautolu he puleʻanga ko e ngā. Te nau corrupt nautolu he ngaahi tila mo e ngaahi aleapau mo e ngaahi tanu hala mo e hā fua e ngaahi meʻa fakapaʻanga he te nau ala nautolu ki ai he ko e kau pisinisi nautolu. Ko e kau pisinisi, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ki he paʻanga mo e pisinisi, ʻe kau lelei te nau ala nautolu ki ai ʻo corrupt ai, ē. Ka ko e konga ia ʻoku ou loto ke ke kiʻi fakamaʻalaʻala mai ʻi he tafaʻaki, ko e tokotaha pisinisi koe ke hū ki Fale Alea, ke ʻoatu he kakai ha faingamālie maʻa kimoutolu, heʻikai ke mou, pe te mou corrupt, pe ʻikai ke mou corrupt ʻetau sisitemi ʻi haʻamou hū ki Fale Alea. Mālō ʻaupito Solo, ka ko e kau eni ʻeku fehuʻi ʻoku ou faʻa fanongo he ngaahi taʻu lahi hono fakafehuʻia. Pea ko e moʻoni ʻaupito ia, ʻoku ʻi ai e kakai naʻe pehē, ē. Pea ko e ngaahi fonua lahi ko ē ʻo māmani, ko e kau kanititeiti, ʻoku hanga he kau pisinisi lalahi ia ʻo sponsor kinautolu. Ko e ʻuhinga ka nau ʻasenita fakapisinisi. Pea te fakatātā, ē. Ka hangē ko e Leta Meʻalele. Ko e kautaha naʻa nau ngaohi ko ē ʻa e Leta Meʻalele, pe ko e kautaha meʻalele ko ia. Naʻa nau hanga nautolu ʻo teke ʻenau tama politiki. Tama ko ē kanititeiti, ke hū mo e foʻi lao ko eni, mo ʻene, pe ko e faʻahi fakapolitikale ko ia, ke tali e foʻi lao ko ia. ʻUhinga kae hoko e foʻi meʻa ko e lao. Kapau ʻe ʻikai te te moʻua. Kae lava ke hū ai ʻenau koloa ko eni ko e leta. Leta ko ē meʻa ke leta. Ko e meʻa ʻoku sai, ʻoku ʻofa pē ia, ʻoku ʻaonga. Ka ko e ngaahi fakakaukau ia, ko e ngaahi ʻoku tau pehē, ko e konifiliki ia, ko e fepakipaki ia ʻe hoko ʻi loto kapau ʻe hū mo ha taha pisinisi, ē? Moʻoni ʻaupito ia ʻoku fai ai ʻi māmani. Ka ko eni ia. Ko e ivi ia e fanga kiʻi pisinisi ʻi Tonga, ko e mālō pē. Mālō pē hono fai ngāue ko eni. Pea ʻoku ʻikai ke taumuʻa ʻa e meʻa ko eni ke ʻalu ia hangē ko au, ke u ʻalu atu ke holo e lolo. Ke ua mo tolu e kautaha. Kae lava holo e paisi ki lalo. Pe ko e penisini, ngaahi meʻa pehē, ʻikai. Ko e taumuʻa ia ko e hū ko eni, he ko e sū eni ʻoku ou lolotonga tui. Neongo ʻoku ou pisinisi. ʻOku ʻikai ke lava he pisinisi ia ke ne feau ʻa e fiemaʻu ko ē ʻa e fāmili, ke fakalakalaka ange. Ko e hoko atu e ako e fānau ki he ngaahi ʻunivēsiti, mo e ʻunivēsiti ke kumi ha fonua ke nau ō ʻo hoko atu e ako ki ai. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fai e ngāue ko eni, he ko e sio mei he ongoʻi moʻoni, mo e taukei, mo e fai ʻi he ʻilo pau, ko e tau ō ki loto, ʻoku ʻikai ke sponsor kita ha pisinisi ke te ʻalu ʻo teke ha faʻahi. Ke teke ʻete fiemaʻu. Ko eni ia. Ko e sponsor pē ia he loto, mo e fakakaukau, ke hū ki loto, ʻo fai ha ngāue maʻa e masiva, kau ai au, kau ai mo e kau pisinisi tokolahi. Kau ai ka ko e taumuʻa ki he kakai e fonua. He ko hono meʻa ne ʻoku hoko. He ʻikai ke moʻui e private sector ia. Ka ʻikai ke haʻu e kakai ʻo ʻutu he pausa. He ko e sēniti mei fē. Pau pē ke fakaivia ko ha kiʻi kepitolo ʻa e fāmili, ke ʻalu e fāmili kotoa ʻo fai ha ngāue. Ha faʻahinga ngāue ʻoku fai, kae ngāue vāofi e ngaahi potungāue ko hono muimuiʻi ʻo ngāue totonu ʻaki. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fakakaukau ko eni. Ke ʻoua naʻa fepakipaki, ʻoku ou tui, ʻoku tau mahino. He ko e meʻa lahi taha ia ʻoku faʻa hoko, ko e fepakipaki, conflict e ngaahi interest e kau pisinisi ʻoku nau hū ki loto, ko e takitaha teke ʻene fiemaʻu fakapisinisi. Hangē ko eni ko e meʻa ko eni ʻoku tau fai ko e ʻaho ni. ʻA e meʻa ko ē ko e fili tauʻatā. ʻI hono vakai fakapolitikale ʻe au, ē. Ko ʻetau fili tauʻatāina ko ē ki loto. ʻOku ʻikai ke ʻalu ko ē ha matamuʻa ha taha pisinisi loto. ʻOku ʻikai ke ʻalu ko ē ha matamuʻa fakakulupu. Ke tau ō ʻo nofo taha pē ʻetau fakakaukau ki ai. ʻOku lava pē ke tauʻatāina ʻi ha fakakaukau kehe. Ka ʻoku meimei he ʻavalisi lahi taha ia ʻe puke ko ē, ʻe kukuʻi ko ē he lao fakapaati, ko e lao fakangāue. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ou kei nofo pē he mahuʻinga ʻo e tauʻatāina ko ē ʻi Tonga ni. ʻA e fili tauʻatāina. Sai pē fakakulupu ia. Kae toki ʻoua ke fakalaoʻi, faʻu ha lao ki ai. Kae toki fakahoko e ngaahi natula ʻo e ngāue ko ia. Ka ʻoku ou tui ʻe ko e fehuʻi pe ʻe ʻi ai ha fepaki, ke u ʻalu ʻo teke ʻeku fiemaʻu fakapisinisi ki he ngāue ko eni. Ko hono fepaki pē kapau te u ʻalu ʻo fai hala, ko ai pē ʻeku fiemaʻu ke meʻa pē ʻaku. Ka ko ʻeku ʻalu ʻo teke fakakaukau ko eni, ke ʻave ha silini, ha kepitolo ki he kakai, kae moʻui ʻeku pisinisi. Ke nau ʻalu ʻo ngoue mo ngāue, fakataha mo au, pea mau ō mai ʻo fakatau e ngaahi falekoloa, pea vilo ai ʻa e paʻanga ke tānaki ai ʻa e tukuhau fakataʻu, mo e consumption tax ko ē ʻa e fonua. Ko ia. ʻAlu pē, Solo ko. Ko ia, ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fai pea ʻoku maʻalaʻala ʻaupito ʻa e fakakaukau. Ko e anga pē foki ʻeta talanoa ko e ʻuhinga ke mahino he ta afe mai he tafaʻaki ko ia. Ko e ngaahi fehuʻi pē ia ʻoku ʻohake ʻe he kakai, pea ʻoku nau ui maʻu pē ke tuku e tama ia ko ē he ʻalu ia corrupt ʻi loto, tuku e tama ko ē. Ka ko hono moʻoni foki ʻoku hangē ko e naʻe tokotaha naʻa ne tali mai, tamai ko hēvani pē ʻoku ʻikai ke fai ha corrupt ai, ē. Ko māmani ʻoku tau fekuki pē tautolu ia mo e ngaahi meʻa kehekehe pē ʻo aʻu ki he corruption, ē. Ka ke foki ʻe Lātū te u ʻoatu e faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai mo ha meʻa ʻoku ke loto ke fakakakato ʻaki ʻeta talanoa ko ē he ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, ko ʻeku kiʻi fakamāʻopoʻopo atu pē ia ʻeta talanoa he ʻaho ni. ʻEku māfana, mo ʻeku mahuʻingaʻia ʻi he kakai ʻoku ʻamanaki ke nau fili, Kapau te u lava, te u fakafofongaʻi kinautolu. ʻA e kakai ʻoku mau tui sū tatau, lēvolo ʻo e takele, ʻo tau pehē ko e lēvolo ia ʻo e masiva. Ko e ʻalu ia, ko eni ko e ʻalu pē ia ʻa e tangata ʻoku kafo. Ke ne taukaveʻi ha kakai ʻoku kafo. Pea ko e ʻuhinga ia e fakakaukau ko eni, ke ʻi ai haʻamau mahuʻinga fakataha mo e kakai ko eni. Ki hono ha tokoni, mo ha contribution ki he fonua fakalūkufua. Pea te u fakatātā ki pē ʻeku tapu pē ki he tuʻi, ki Tupou Ono. ʻEku fakaʻuhinga ia ki he ʻuhinga ko ē ʻa Tupou Ono ke fili fakapotopoto. Tapu mo e kau fakafofonga kehe. Sai ʻoku toki nau ngaahi fakakaukau. ʻUhinga ia ke ʻi ai ha founga foʻou, ka ʻoku ʻi ai ha fakakaukau ʻoku ke sio ki he masiva. Pe ko e hā hoʻo solovaʻanga, ko e hā hoʻo solusini, ko e fakakaukau ia. Ke hākeakiʻi, fakaivia ʻa e kakai ko eni. Ke ʻi ai hanau ʻaonga, hanau mahuʻinga, pea nau ongoʻi ʻoku nau fiefia, pea tau fiefia kātoa. He ko e taimi ʻoku vaivai ai e paʻanga, ʻoku ou tui ko e ʻelito e tō folofola e tui. Ko hai ʻoku uesia, ko kimautolu e masiva. Ko ia ʻoku ʻuluaki uesia lahi taha, ko e tokolahi taha ia e fonua. Pea ʻoku ʻikai ko Vavaʻu 14 pē. Ko e fakakakato ke maʻu e lelei fakalūkufua ʻo e fonua ni hono kātoa. Ka ko e fakaivia e masiva. Pea ko e ʻuhinga ia, kapau ʻoku te ongoʻi, ʻoku ou ongoʻi ʻa e masiva. Ko au pē te u ongoʻi masiva. Ko au, ko au ʻoku telekina taha. Hā e founga. Hā hoʻo kuku ke ʻalu mo ia. Ko e founga ē. Ko e fakalao, pea ka fakahoko e patiseti e masiva. Ke ʻoua naʻa telekina taha, pea ke ongoʻi tatau, ka ke fotu leva ha palani ngāue. Hangē ko e kiʻi kaveinga ʻo e hoʻatā ni mo e motuʻa ni, he kanititeiti ʻo e taʻu ko eni. Pea tau foki ai pē ki ʻolunga he, ke ta kaveinga siate folau ē Solo. Ko ia. Ka ke tau vakaua maʻu pē mo e ʻEiki, maʻu pē he taimi kotoa, ke fakakau e masiva, e patiseti, mo e monūʻia, mo e koloa e fonua fakalūkufua. ʻA ia Solo ʻe ngata pē ia kiʻi fakamāopoopo atu ki he kaveinga ko eni, ko e kaʻu, ta toki hoko atu ai ki ha toe fakakakato mo fakahoko atu e talanoa ko eni. Mālō ʻaupito e Lātū, ʻa e polokalama lelei ko ē ʻoku ke fakahoko. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ki he kāinga fanongo ke nau fanongo ki he polokalama ko eni ʻe tolu kuo ta fakahoko ko eni. Polokalama ʻuluaki, polokalama ua, polokalama tolu. ʻOku ne fakamatalaʻi lelei ʻe ia ʻa e kukukuku ko ia ʻoku ke loto ke ke hū mo ia ki Fale Alea, ko e patiseti e masiva. Pea ʻoku ne ʻoatu pea mo hono founga ke fakapaʻanga ʻaki, pea ko e ʻuhinga ʻe toki vahevahe leva ia ki he ngaahi vāhenga fili ʻe 17 ko ē ʻi Tonga ni, ʻoku ʻikai ko Vavaʻu 14 pē, ka ko Tonga kotoa. ʻI heʻene pehē leva ʻoku ʻe penefiti lahi ʻaupito e kakai, kapau te nau fili koe ke ke fakafofonga pē mei Vavaʻu 14 ki Fale Alea. Naʻa ta talanoa pē foki muʻa, ʻe Lātū, ko e lova ʻoku, ko e, ʻe ʻi ai pē foʻi lova ia, ʻoku naʻa te muimui kita he lova ko ē pe fika ua, pe fika tolu, ʻoku ʻi ai foʻi lova ʻoku te maʻu ia ʻe kita. Ko e ʻuhinga ʻoku fakafalala pē ia he foʻi teuteu naʻe fai ʻi he foʻi taimi ko ia. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku paʻanga lahi ai ko ē, ʻa e feʻauhi, ʻa e Melbourne Cup ko ē ʻi ʻAositelēlia, lova hoosi, hūfanga he fakatapu. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke fai ia ki he taha ko ē ʻoku taukei mo pehē, ʻe maʻu maʻu pē he hoosi ko ē lele. Ko e ʻuhinga ʻe taʻepau ia, ʻa e ʻaho ʻe ʻuhoʻuha, ko e tama ia ʻoku sai ange lele ʻana he ʻuhoʻuha, ʻi he tama ko ē ʻoku lele he laʻā, ē. Ka ko e ʻuhinga ʻoku pehē anga ʻa e fakakaukau, pea ki Vavaʻu 14 ko ē, ʻe fakafofonga ʻena ʻoku ta ʻoatu ʻa e meʻa ko ē te ke hū mo ia, ko e meʻa ia ʻe fakafoki maʻa kinautolu. Ka ta toki hoko atu ʻe Lātū, ʻi he uike kahaʻu, ʻi he taimi tatau pē, ʻi he Tūsite uike kahaʻu, ʻoku ta ʻOku te ta polokalama Tūsite pe ko e Tuʻapulelulu, Latu? Ko e hā e taimi ʻoku ʻi ai? Te toki sio pē ki ai, ka ʻe toki fanongonongo atu pē ʻe uike kahaʻu ʻe kāinga, pe ko e hā e ʻaho ko ē ʻe faingamālie ki ai ʻa e kanititeiti, ke tau polokalama ai ʻi he uike kahaʻu, ʻe hoko atu ai mo e polokalama hono fā, pea fakamālō lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito Latu, ka ta māvae ai ka ta toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu. ʻO, mālō ʻaupito Solo, ko melie ho taʻefehi, ho tani. Ko ia. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Pea ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ou loto ke fakamālōʻia pē ʻa e sponsor ko ia ʻoku tokoni mai ki hono fakapaʻanga ko ia ʻa e polokalama ko eni kuo fakahoko atu ʻi he ʻaho ni, ko e kautaha ko ia ko e Rockstar Stonemason. Ko e Rockstar Stonemason ʻa Laulile Lavulavu, ʻoku ne loto lelei ke ne hanga ʻo tokonia fakapaʻanga ʻa e kautaha ko eni ʻa e kanititeiti ʻi heʻene polokalama ko eni kuo ma fakahoko atu. Ke pati vakai hake pē kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ʻā ʻi ho ʻapi ʻi ʻOkalani, Nuʻusila. Pe ʻoku ke fiemaʻu ha retaining wall, ke maluʻi e kelekele ke ʻoua naʻa holo mai ʻo laiki meʻa vaʻinga ko ha faʻahinga meʻa ho ʻapi. Ko e tangata ena kuo ʻasi atu he lā, tangata ko Laulile Lavulavu, te ne lava ʻo tokoni kiate koe ʻi he tuʻu ko ia ke lava ʻo fakahoko ʻa e ngaahi ko ia hoʻo ʻā, pea ʻoku fakamālō lahi atu ki he kautaha ko eni ʻi he tokoni ko ia kuo nau fakahoko ki he fakahoko ko ia ʻa e ngāue ko ia. Ka ʻi heʻene pehē, ta ngata ai Latu, ta toki felōngoaki ʻi he uike kahaʻu. Mālō. Mālō. Fine taimuʻa mei he hala siki, tuʻa ʻa e vahe malu efiafi, tekiteki faiva pea ke malimali, mesa he maile mo e palavi, ungaʻanga siʻa fefine mulangi. Pea ʻi muli tuʻu kuo ngalu talavai, ke ngalualu he ʻo pulepule kai, kau muʻa tonu atu he kinahali, ʻo nukanuka he maolanga kai, sei he siale ʻo e funga vasivasi. Ke peliti e siʻi vaka tau mai, ko e fē ai ki e tuʻunga fasi, ʻisa he ʻikai ʻalo hoko ata mai, ʻa hono e mataliki ai e matangi, ʻo mia ai mosi e te ʻamanaki. ʻO mataki loa he kuo matangi ama, fetuʻu folau ki tavake fai ʻana, mai sio ata e makalalanga, langa kali e pea mo e heilala, ʻo malua ʻi he funga lolotanga. ʻE ʻi tuʻu hake ʻa muʻa ke tau, ʻu fakapuli e funga tapu ke mō. Pele kaki he pea ʻu fani fo, e toma e ʻaina fo. Ke peliti e siʻi vaka tau mai, ko e fē ai ki e tuʻunga fasi, ʻisa he ʻikai ʻalo hoko ata mai, ʻa hono e mataliki ai e matangi, ʻo mia ai mosi e te ʻamanaki. ʻO mataki loa he kuo matangi ama, fetuʻu folau ki tavake fai ʻana, mai sio ata e makalalanga, langa kali e pea mo e heilala, ʻo malua ʻi he funga lolotanga. ʻE ʻi tuʻu hake ʻa muʻa ke tau, ʻu fakapuli e funga tapu ke mō. Pele kaki he pea ʻu fani fo, e toma e ʻaina fo. ʻE ʻi tuʻu hake ʻa muʻa ke tau, ʻu fakapuli e funga tapu ke mō. Pele kaki he pea ʻu fani fo, e toma e ʻaina fo.